Yeniden merhaba. Son videomuzda Filipinler'de kömür yükünün tahliye edildiğini ve yeni bir yükleme için Endonezya'ya varışımızı izlemiştik. Şu an Endonezya açıklarındayız, demirdeyiz ve gemimize yapılacak yükleme için kömür yükünü bekliyoruz. Daha önce bunlardan genel olarak bahsetmiştim. Yine de videolarımla ilk kez karşılaşanlar için bazı küçük ayrıntıların üstünden geçmek isterim. Endonezya gibi bazı ülkelerde yükleme ya da tahliye açıktayken yapılır. Çünkü yük ve bunu talep eden gemi sayısından daha az liman vardır. Talebi karşılamak için limanlar yetmeyince yükün geminin yanına geldiği, amiyane tabirle açıkta yükleme denilen bir yöntemle gerçekleştiriliyor. Yükleme için gemiler liman yakınındaki bölgeye demir atıyorlar ki bu bölgelerde yine ülkeler tarafından belirlenmiş demir bölgeleri, yük ve operasyon için gerekli aletler geminin yanına getiriliyor. Şu anda bir kuru yük gemisindeyiz. Etrafta gördüğümüz gemiler de kuru yük gemileri. Bizim gemimizde çoğunlukla kömür, demir cevheri, boksit gibi yükler taşınır. Ama bu zamana kadar benim en çok denk geldiğim yük kömür. Başka ne tip gemiler var ki derseniz, kuru yük gemilerinin dışında tanker, konteyner, yolcu gemileri sayılabilir. Bu bölgeye demir attığımız zaman gemimize 2 gün bekleme süresi vermişlerdi. Yani 2 gün demirde bekledikten sonra yükümüzün geleceği ve 3 günde bitirileceği söylenmişti. Bakalım 5 gün sonra bu limandan kalkabilecek miyiz? Gemiye ilk çıkışım 2008 yılındaydı. Eşime eşlik etmek üzere 2008 yılında ilk kez gemiye adım atmıştım. Eşim mesleğini çok sevdiği için gemi hayatını ondan dinleyip öğrenmek bana oldukça ilginç gelmişti. Pek de bilinmeyen deniz hayatı ve denizcilik literatürü ilk günden beri epey ilgimi çekmişti. Bu süreci bir gözlemci olarak takip ettim ve o dönem gemi yaşamını anlattığım bir blog yazmaya başladım. Bu blog sayesinde pek çok güzel insanla yazıştık, tanıştık ve paylaşımlarda bulunduk. O dönem Dumbuzumun Perdesi blogunda yorumlarıyla pek çok kişi bana eşlik etti. Buradan onlara selam olsun. Kontrat sürelerince karada tatil yaptığımız ve tekrar gemiye çıktığımız bu dönem yaklaşık 5 yıl kadar sürdü. 5 yıl boyunca eşimle beraber gemiye çıktık, gemiden indik, tekrar gemilere katıldık. Ve o dönemde gemilerde internet erişimi yoktu. Ailelerimizle iletişim kurmak için kontörlü uydu telefonları kullanıyorduk. Ancak bu telefonlar oldukça konforsuzdu. Konuşmalar karşı tarafa yaklaşık 2-3 saniye gecikmeli iletildiği için, yani senkron kaymaları olduğu için duraksayarak konuşmak gerekiyordu. Bu durum bazen karışıklıklara yol açabiliyordu. Daha çok sadece iyi olduğumuzu haber vermek amacıyla kısa iletişimler sağlıyorduk. Her limanda sim kart ve internet satışı yapılıyordu. Limanlarda o ülkenin internetini kullanarak bağlantımızı sürdürebiliyorduk. Bugün artık gemi çalışanları okyanusun ortasında bile internet kullanabiliyor. Ancak bu erişim hala oldukça kısıtlı. Şimdi de gemiye internet bağlantısı için gelen sim kartlarımızı görüyoruz. Bazı bölgelerde gemiye küçük kayıklar yanaşır, tıpkı burada olduğu gibi. Gemide hurda olarak tutulan ve limanlarda atılması planlanan malzemeler bu kayıklarla meyve ve sebze karşılığında takas edilir. Bu alışveriş yöntemi bazı liman bölgelerinde hala yaygın bir uygulama olarak devam ediyor. Bu takastan bize düşen meyve istihkakımızı görüyoruz şu an. Neredeyse yarım saattir gemiye bordo olmaya çalışan ve üzerinde yüklemeyi yapacak vinç ve grebi, yani kepçesi bulunan bir yüzer crane geldi. Bu yüzer crane'in yanaşması epey sürecek fakat yükleme bu akşam başlamayacak. Burada da bir geminin üzerinde başka bir gemi yüklenmiş gibi duruyor. Sadece o yüzden ekledim. Evet, bir gün daha geçti ve kömür yüküyle dolu başka bir barç gemiye doğru yanaşıyor. Bugün epey parlak bir hava var. Dışarısı oldukça sıcak ve nemli. Ve nihayet iskele tarafta tek bir greple de olsa yükleme başladı.
Sancak tarafta ise büyük bir konveyör var. Bu konveyör sayesinde yüklememiz oldukça hızlı olacak. Şu mini mini muzlarımız renklendi. Kırmızı kırmızı. Şunlar da biraz ekşimiş, biraz yedim ama. Ve bu arkadaşlar geldi. Yemek sonrası çok güzel bir gün batımı ve ona eşlik eden güzel bir gökkuşağı var. İlginç bir manzara. Hem gün batımı, hem gökkuşağı, hem de yükleme devam ediyor. Yükleme başlangıcının ilk gecesi, çok fazla yağmur var. Evet, öğle yemeğinden sonra yine köprü üstüne çıktım ve inanılmaz bir manzara var.
Bu görüntüye de dikkatinizi çekmek isterim. Öncelikle gökyüzünün rengi oldukça ilginç. 1 numaralı ambarın kapakları kapalı. 2 numaralı ambar konveyör tarafından hızlıca yüklenmekte. 3 numaralı ambardaysa daha fazla yük alabilmek için bir iş makinesinin kömür yükünü düzleştirmeye çalıştığını ve bu sırada akrobatik bir şekilde neredeyse 45 derece açıyla kömürün üzerinde durduğunu görüyorum. Ayrıca orada bir kişi de var, geminin boyutunu anlamak açısından. Bir kişinin orada bulunduğunu ve yüklemeyi kontrol ettiğini görüyoruz. Şu anda köprü üstündeyim ve arka planda telsiz sesleri geliyor. Oldukça yağışlı bir yükleme süreci geçirdik ve geçiriyoruz da. Yağmur çok şiddetli olduğunda tüm ambar kapakları kapatılır ve yağmurun geçmesi beklenir. Böylece ambarların yağmur suyu alması engellenir. Kömür yüklü bir şatı yani barcı römorkör itiyor ve liman işçilerinin de bu barcın üzerinde gemimize doğru yaklaştığını görebiliyoruz. Evet, şu an konvoyör bizden uzaklaşıyor. Yükleme ambarların konvoyör tarafından doldurulabilecek limite kadar ulaştı. Yani konvoyörün görevi tamamlandı ama henüz yükleme bitmedi. Görüntüler gemiden bakınca çok fütüristik. Sürekli aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama her seferinde manzara çok ilginç oluyor. Endonezya'daki yüklemenin son günündeyiz. Bunu da kameramdan bakış açım anlaşılsın diye çektim. Çünkü yükleme boyunca kameramda lumbuzumdan geçen görüntüler oldukça tuhaf oluyor. Videodan çok anlaşılmasa da adeta yaşayan dev bir cisim önümden geçip duruyor. Neyse ki vinç operatörleri alanlarında uzmanlar. Telefonum çaldı. Ardından telefonum çaldı ve kameramdan çıkıyorum. Normalde kameralarımızı hiç kilitlemeyiz. Çünkü burada yaşadığımız kadro belli. Fakat limanlarda çok fazla yabancı farklı kişiler gemide dolaştığı için ne olur ne olmaz diye yine de kilitlemek gereği duyuyorum.
Evet, bu görüntüyle ne kadar sık karşılaşırsam karşılaşayım, iş makinesi izlemenin ilginç, meditatif bir etkisi var. Burada daha sonra anlatacağım bir konuya giriş yapmak istiyorum. Geminin ambarlarının ne kadar devasa olduğunu az çok anlamış bulunuyoruz sanırım hepimiz. Buraya gelirken gemimiz sallantılara daha açıktı. Çünkü boştu, ambarlarımız boştu. Bu da demek oluyor ki gemimiz sudan oldukça yüksekti. Yani yaşam mahallinden baktığınızda, güverteden denize baktığımızda oldukça yüksekti. Gördüğünüz gibi şu an gemiyi neredeyse ağzına kadar doldurmak üzereler. Bu durumda gemimizin bir kısmı metrelerce suya batmış durumda. Yani oldukça alçaldık. Alçaldık, ağırlaştık ve çok şiddetli fırtınalarda elbette sallantıya yine de açığız ama bu durum daha az sallanmamıza etki edecek. Ayrıca bu konu birazdan anlatacağım draft konusunu ilgilendirdiği için burada bir ön açıklama yapmak istedim. Evet, inanılmaz bir şekilde bitmeyen bir yük. Bu sefer de sağ tarafa geçmiş. Crane de değişmiş. Ve ağzına kadar dolduruyorlar. Mesela şu dolmamış daha. İnanılmaz. Evet, şu an ikinci kaptanımız draft survey yapıyor. Draft survey'i kendi anladığım şekilde basitçe anlatmaya çalışacağım. Ama önce Wikipedia tanımıyla toparladığım bir giriş yapmak isterim. Suyun kaldırma kuvveti prensibinden yola çıkarak bir takım statik hesaplamalar yardımıyla geminin ağırlığını bulmak amacıyla kullanılan birçok ülkenin gümrüğü tarafından kabul gören bir tartım metodu. Yani gemiye alınan yükün hesaplaması yapılıyor ve doğru olup olmadığı kontrol ediliyor. Yükü veren limanın kendi şartlarına göre bir hesabı var elbette. Fakat yük miktarının doğruluğu gemi personeli ve survey eşliğinde bir mütabakata varılarak karşılıklı doğrulanması gerekiyor. Geminin ne kadar suya battığı, geminin baş tarafına yakın tıpkı ölçü bardaklarında olduğu gibi geminin dışına çizilen ölçü çizgilerine bakılarak okunuyor ve hesaplamalar buna göre yapılıyor. İnsan teknolojinin geldiği noktada bu tip hesaplamaların sanki bilgisayarlara düşen rakamlarca otomatik olarak yapılması gerektiğini düşünse de öyle devasa makineler hala insan gücüne muhtaç. Hala en iyi hesaplamalar bu şekilde, yani sık sık kullandığım tabirle otomatik bir cihazda değil de manuel olarak gerçekleştiriliyor. Yardımcı teknolojiler olsa da en güvenilir yöntem hala bu. Ayrıca yapılacak hesapta o limandaki deniz suyunun tuzluluğu bile önemli. Her hesaplamadan önce tuzluluk mutlaka ölçülüyor. Geminin draftını okuyorlar. Hava da pek iyi görünmüyor. Tabii biz sallanmıyoruz ama onlar epey sallanıyorlar. Çok sallanıyorlar. Çok kötü. Geminin ne kadar yüklenmiş olduğunu dışarıdaki çizgilerinden okuyacaklar. Beraber karar verecekler. Biraz daha yüklensin mi, yüklenmesin mi?
Herhalde beşik gibi sallandıkları görülebiliyordur. Evet, okudular, geliyorlar. Elbette draft okumak limana yanaşmış haldeyken çok daha kolay. Fakat farklı durumlarda maalesef kaza sonucu hayatını kaybeden zabitler var. Bu da yine denizciliğin zor ve üzücü taraflarından biri. Evet, 9 günü Endonezya'da geçirdikten sonra artık kalkış vakti geldi. Birazdan manevra başlayacak. Hava da pek sevimsiz. Denizin rengi bozuk ama bir taraftan da çok güzel görünüyor tabii. Singapur'a doğru yol alacağız. Oradan da Hindistan. 3 gün sonra Singapur'dayız. Yaklaşık 9-10 gün sonra da Hindistan'da.